Halo, assalamualaikum semua. Selamat petang. Nama saya Rizwan Yusuf. Hari ini kita live lagi dari kedai komputer Teratek. Kami ini ialah sebuah kedai komputer yang beralamat di Kompleks Karamunsing di ground floor satu baris ini KFC, Takoyaki dan Pak Kopi. Kami punya operating hours. Kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad, termasuk cuti umum, cuti sekolah, cuti perayaan dan apa saja cuti lah yang terdapat di Malaysia ni. Okay? Dan sesiapa yang ada masalah komputer, batuk-batuk kah kamu punya komputer tu, kamu punya komputer tu selesma kah, kan demam kah dia, kan apa saja masalah komputer ni lah, kamu bolehlah terus bawa ke sini untuk kami cek secara percuma sahaja. Selepas kami cek tu, barulah kami akan bagi kamu harga kan. Kalau harga tu within kamu punya budget, barulah kamu proceed untuk teruskan repair atau replacement kan, ada macam begitu. Okay, so saya akan live setiap hari insyaAllah untuk berkongsikan tentang bisnes komputer, untuk kongsikan tentang masalah dan penyelesaian komputer, kan apa sajalah yang related dengan komputer, related dengan bisnes komputer, training komputer, supply komputer, kan semua perkara yang related dengan komputer ni saya akan kongsikan. Dan saya harap kan perkongsian pendek ni bermanfaat untuk semua pengguna komputer di luar sana ataupun sesiapa sahaja kan. Dan kamu boleh follow kami punya account. Kamu follow kami punya account. Kami ada ini TikTok, kami ada ini Facebook, kami ada ini YouTube. Ketiga-tiga account kami ni akan sentiasa diupdate. Sesiapa yang terlepas tidak ada kelapangan untuk join live ni kan bolehlah tengok ini live recording. Live recording ni kita akan letakkan, kita akan post di kita punya Facebook dan kita punya YouTube untuk live recording. Kita akan buat selalu live di TikTok ni lah. Okay, so perkongsian pada hari ini dia berbentuk pertanyaan pula kan, sebab saya ni kadang-kadang tidak tahu jawapan yang betul kan. Macam mana pula pendapat kamu? Ada sebab saya sebagai peniaga, saya pun sebagai customer juga kan, maksudnya saya jadi dua-dua nih, peniaga dan pelanggan nih kan. Jadi saya selalu dengar-dengar kan, selalu kita nampak perkataan atau orang cakap yang customer always right kan. Jadi apa pendapat kamu semua kan, betulkah customer ni always right? Kan sebab saya sebagai customer, sebagai pelanggan tidak pula pernah terfikir, tidak pula pernah suarakan tentang ini kan. Tidak pernah pula saya cakap dengan peniaga yang customer ni always right kan. Jadi apa pendapat kamu? Sesiapa yang ada pendapat tentang ini kan, kamu boleh kongsikan di ruangan komen dan sebagainya, sebab kita mau tahulah kan, kita mau tahu pendapat ramai dan sebagainya. Selain daripada itu, kita akan kongsikan juga kita punya aktiviti pada hari ini kan. Hari ini saya ada interview seorang pelajar kan, seorang pelajar yang mahu menjalankan ini latihan industri kan. Dan pelajar ni seorang pelajar perempuan kan, dan ini ini bidang komputer ni kan, semakin lama semakin terdedah kan. Ini pelajar perempuan pun ada minat sudah mau ikut kan. Dan untuk pengetahuan semua, sesiapa yang mau menjalankan latihan industri di kedai komputer kan, kamu boleh terus WhatsApp saya, hantar kamu punya resume. Kita akan go through kamu punya resume satu-satu nanti untuk panggil kamu ke sesi temuduga kan. Pada Januari 2026 nanti ada beberapa college, ada beberapa institusi dari berlainan-lainan tempat ni kan akan hantar orang punya student untuk latihan industri di sini. Okay, so sesiapa yang mau mencari tempat latihan industri itu kan, mau jadi praktikal yang betul-betul minat dalam bidang komputer ni kan, bolehlah terus WhatsApp saya punya number di sana. Kita tengok kamu punya resume, kamu punya kemahiran. Kalau kamu ada additional skill lagi bagus kan, supaya kita boleh terus tapis mana yang ada skills lain, mana yang ada extra skills kan, mana yang ada kemahiran lain. Kita terus akan tapis dia lah, kita terus akan ambil dia kan. Dan lain daripada itu juga kan, sepanjang buka bisnes komputer ni kita memang ada jumpa lah. Kita ada jumpa, kita berdepan dengan banyak customer, dengan banyak karena, dengan banyak pelanggan ni
dalam masa yang sama saya pun jadi pelanggan juga, pelanggan kepada kedai makan, pelanggan kepada kedai motor, pelanggan kepada kedai kereta, pelanggan kepada kedai elektronik kan. Jadi saya ini experience dua-dua lah, saya rasa dua-dua pelanggan dan peniaga nih kan. cuma cuma ungkapan customer always right ni memang selalu akan timbul punya kan. Di mana saja customer always right, tidak pernah pula timbul ini ayat peniaga always right kan. Anda pernah pula timbul macam tu. Okay, so itulah kan, di dalam live ni kita open untuk discussion, kita open untuk perbincangan dan pendapat daripada mana-mana pun kan. Mungkin kan mungkin pendapat kamu tu sedikit sebanyak dapat membuka kita punya apa orang bilang pemahaman kan. Orang lama kan, mana yang sudah lama berniaga kan, lepas tu sudah tentulah dia pun lama jadi customer sudah kan. Kan kongsilah kamu punya pendapat tu macam mana kan. Sudah tentulah banyak kali berdepan dengan customer kan. Ini customer, ini pelanggan ni dia bermacam-macam karena juga kan. Ada yang okey, ada yang natural, ada yang emosi kan, ada yang tidak tahu cakap local punya language kan, ada yang apa orang bilang OKU kan. Kita pernah terima customer OKU juga kan. Dia apa orang bilang, cara dia request, cara dia tanya, cara dia sampaikan tu melalui tulisan. Kita pernah juga kan. Jadi macam mana kan, ini semua ni lain orang, lain peniaga, lain pelanggan, lain dia punya pengalaman kan. Masing-masing lah kan, orang cakap masing-masing. Okay. Dan saya pernah terfikir kan, saya sendirilah pernah terfikir sekejap saya letakkan saya punya diri sebagai pelanggan kan. Kadang-kadang sebagai pelanggan ni saya terfikir ada peniaga yang tidak jujur kan. Ada peniaga yang tidak ada seni berniaga tu kan. Saya sebagai pelanggan pun pandai-pandai rasa juga ni kan. Maksudnya tidak ada seni berniaga tu, dia sambut kita dengan muka yang muram kan. Dia pun berpeluk tubuh sejak macam ni, sejak depan kedai dia kan. Kita pun mau masuk serba salah kan. Dia ni welcome kita kah atau tidak kah kan. Ini sebagai peniaga punyalah kan. Jadi lagi satu kan, cara percakapan kasar dan sebagainya kan. Jadi kita tahu kan, sebagai pelanggan ni kita pun sendiri alami itu kan. Tapi apa yang kita boleh buat kan, apa yang kita boleh bagi tahu dia macam begitu kan. Kita pun tidak orang bilang sebagai contoh kan, kita pergi kedai gunting rambut kan. Kita sebagai pelanggan di kedai gunting rambut kan, dan barber shop tu di luar dia ada orang-orang yang lepak kan. Jadi lepas tu dia punya cara welcoming tu pun tidak berapa welcome kan. Jadi adakah kita rasa kita betul dengan buat aduan atau bagi rating yang bukan 5 bintang kan, atau macam mana kan. Itulah yang selalu jadi persoalan tu kan, jadi persoalan peniaga ni kan. Sebab kita ni sebagai peniaga pun kita cuba tukarkan kita punya diri ni, orang bilang menjadi pelanggan tu pula kan. Apa penampakan pelanggan, pendapat pelanggan bila dia tengok kan, bila dia tengok kita punya kita punya bisnes ni dan sebagainya kan. Sesiapa business owner tu kan, itulah yang paling sesuai untuk cerita kan. Hendakan dia bisnes untuk semua, hendakan dia owner untuk semua bisnes kan. Dia pun jadi pelanggan juga kan. Apa pendapat kamu tentang ini kan. Kadang-kadang ada kesalahfahaman, itu customer akan simply cakap customer always right kan. Tapi kalau kita sebagai customer, kita jadi customer, adakah kita akan
putuskan dengan itu saja, customer always right. Jadi kamu memang akan sentiasa tidak betul lah. Adakah macam begitu kan? Sebagai contoh lah kan, sebagai contoh ada beberapa contoh dari kedai komputer ni kan, ada beberapa contoh dari kedai komputer ni kan, beberapa customer jugalah, selama bertahun-tahun ni kita sudah buka ni, adalah few customer yang uh, apa orang bilang kasih up ni, kan, customer always right kan. Jadi saya mau kongsikanlah sedikit, betulkah customer always right kan, atau macam mana kan. Kita letakkan diri kita sebagai peniaga dulu sekejap kan. Jadi sebagai seorang peniaga ni kan, sudah tentulah kita akan berdepan dengan pelanggan setiap hari kan. Setiap hari kita akan berdepan dengan pelanggan setiap masa. Mungkin kita punya hari itu kan lebih banyak berjumpa dengan pelanggan berbanding jumpa dengan family sendiri kan. Jadi bermacam-macam karena lah yang kita jumpa kan. Lepas tu memang ada aduan lah, ada aduan, ada pujian kan dari pelanggan, itu biasalah kan. Ada pertanyaan, ada permintaan kan. Jadi yang aduan ni kan selalunya tentang barang-barang kan. Kalau macam di kedai komputer ni kan, customer akan adu, customer akan buat komplain kan, dia akan buat aduan, itu barang tidak berkualiti, cepat rosak dan tidak tahan dan sebagainya kan. Sedangkan satu kali cek kan, dia guna dengan cara yang salah. Itulah dia punya, apa ni orang cakap, dia punya gambaran di sana kan. Sebagai contoh bateri kan, kita ada terima beberapa pelanggan yang komplain tentang bateri kedai sana tidak kualiti, bateri kedai sini tidak kualiti kan, bateri kedai di situ pula tidak kualiti, cepat rosak dan sebagainya. Satu kali bila tanya, rupa-rupanya cara dia gunakan bateri itu, cara dia jaga bateri itu salah. Okay? Jadi cerita punya cerita kan, selepas kita ni cerita lebih dalam, lebih panjang sama dia ni kan, dia pun kasih up itu ayat, customer always right, dia bilang, dia cakap macam tu kan. Jadi kita pun tengoklah kan, rupa-rupanya bila tengok cara penggunaan dia salah kan, itu sebablah dia tukar itu bateri balik-balik kan. Dia guna bateri dengan cara yang salah. Sebagai contoh kan, dia pergi charge itu bateri sampai penuh, lepas tu dia guna sampai kosong, sampai mati itu laptop, barulah dia sambung charger. Setiap hari, setiap kali beli charger baru kan, itulah cara dia. Dia mungkin merasa itu betul kan, guna bateri sampai penuh, lepas tu kasih kosong itu bateri baru charge balik. Rupa-rupanya itu cara yang salah. Okay. And then ada juga yang buat dia tidak mau guna dia punya bateri itu sebab dia takut rosak awal. Jadi dia pun simpan bateri dia itu. Dia simpan dia punya bateri itu kan, nanti few months later kan baru dia guna dia punya bateri itu supaya tidak konon-konon tidak habis lah kan, tidak habis energi itu bateri. Rupa-rupanya itu pun cara yang salah juga. Okay. Ada yang gunakan dia punya laptop di atas bantal, di atas tilam kan. Dia ingat macam okay lah, no problem, hal kecil punya. Rupa-rupanya itu menyebabkan overheat, dan overheat ni akan memberi kesan buruk kepada dia punya komponen-komponen di dalam laptop kan. Tapi kalau ada pelanggan yang ready untuk dengar kita punya explanation kan, ready untuk dengar kita punya perkongsian walaupun dia tu technical sikit, okay. Tapi kadang-kadang ada juga pelanggan yang terus potong kan, ada bilang customer always right. Ini ada susah sikit kan. Walaupun saya ni sebagai customer kan, saya tidak akan macam pandai dari seorang technician di kedai kereta, di kedai motor dan sebagainya, sebab bukan saya punya bidang lah. Macam begitu bahkan logik dia. Okay. So rasanya dari sini pun kita boleh nampakkan yang mungkin orang yang selalu cakap atau yang selalu pertahankan customer always right ni, dia tidak pernah jadi peniaga, atau dia tidak pernah buka bisnes, dia tidak pernah jadi seller. Mungkin jugalah rasanya kan, dia tidak pernah jadi peniaga, dia tidak pernah jadi seller, dia tidak pernah buka bisnes, dia tidak pernah jaga untung rugi
kan mungkin, dan itu sebablah dia hanya nampak dari sudut pelanggan saja, kan customer always right, kan. Kalau dia jadi dua-dua, dia akan nampak dari sudut peniaga juga. Jadi dia tidak akan cakap customer always right. Kalau dia selalu cakap customer always right, mungkin sepanjang hidup dia itu dia tidak pernah pun berjualan apa-apa, tidak pernah pun berbisnes. Dia begitulah, kan. Lepas tu, kan kalau macam saya sendiri, saya memanglah bidang komputer saya mahir, tapi bidang-bidang lain ini saya tidak tahu. Kan sebagai contoh, uh, kita hantar, kan kita punya kereta ke bengkel. Jadi kita pun tidak tahu kan tentang teknikal ni, macam mana dia punya proses, apa step dia, berapa lama mau ditunggu, kan. Jadi kita pun logically customer yang tidak faham, yang tidak tahu, dia akan orang bilang okey lah, dengar saja cakap technician dan sebagainya, kan. Kalau technician tu bilang mau tunggu dulu, dia tunggulah, kan. Kalau technician tu bilang mau perlu masa pun mau perlu masa jugalah, kan. Tapi untuk customer yang selalu ini cakap customer always right ni, mungkin dia akan marah, kan. Dia akan marah kenapa lambat, kan, kenapa mau tunggu begini begitu, kan. Saya boleh buat tu, cuma tiada tools saja. Kan. Ini kita memang pernah jumpa ni, kan. Jadi bila ada situasi begini kan, di sanalah dia akan apa orang cakap, bagi tahu kepada kedai itu yang customer always right, kan. Yang macam begini nilai yang jadi topik antara peniaga ni, kan. Jadi sebagai peniaga ni, kita pun tidak mahu, kan, tidak mahu itu cerita jadi panjang. Jadi kita iyahkan saja dia, kan. Kita iyahkan saja dia, kan. Tengok adakah itu satu pendekatan yang bagus, kan, atau macam mana, dia lebih besar kah atau macam mana, kan. Sebab kalau di sini di kedai komputer ni, kan, bukan semua customer ni datang dengan senyuman, datang dengan hati yang happy, datang dengan neutral, kan. Mau berkawan, mau dengar kita punya explanation, bukan. Ada juga yang datang marah-marah ni, kan. Diorang datang marah-marah, tapi saya anggap itu pelanggan tidak tahu. Bila dia tidak tahu, dia marahlah, kan. Dia tidak ada gambaran sebenar apa yang dibuat, kan. Dia tidak tahu apa tools yang digunakan, dia tidak tahu apa risiko yang diambil oleh technician, dia tidak tahu berapa actually masa yang diperlukan untuk buka pasang. Sepanjang proses tu, apa kejadian luar jangka yang mungkin berlaku, terkena karan kah, kan, mati karan kah, terkepit kah, kan, skru loose kah, kan. Apa kejadian yang di luar jangka tu semua customer sebenarnya tidak tahu, kan. Jadi itu sebablah dia marah. Bila dia marah, kita explain, dia bilang dia customer always right, habis, kan. Jadi itulah sebab, kan, sebagai peniaga dan sebagai pelanggan, saya mau tahu juga, kan, apa kamu punya pendapat nih, betulkah customer ni always right, kan. Sebab kadang-kadang saya jadi pelanggan rasanya susah untuk saya cakap diri saya betul berbanding technician atau expertise yang ada di kedai yang saya hantar tu, kan. Sebab kita hantar tempat diorang, sebab kita tidak tahu buat, begitu sajalah, kan. Jadi macam mana pula mau cakap kita ni right atau betul, kan. Dia macam tu, okay. Dan banyak lagi lah, banyak lagi cerita-cerita atau pengalaman-pengalaman lain yang kita sendiri experience, kan. Sama ada di kedai ataupun di luar, kan. Memang banyak memang banyak, cuma kan itu saja, kan. Dia memang begitulah, memang begitu. Mungkin itulah macam saya beritahu tadi, kan. Mungkin customer ni dia tidak pernah jadi peniaga, begitulah, kan. Jadi itu sebablah dia nampak dari sudut customer saja, dia tidak nampak dari sudut peniaga, kan. Macam begitu saja dia punya cerita.
Jadi rasanya customer bukan always right, tapi customer ni sentiasa penting kan, always important. Dia bukan always right bagi peniaga dan sebagai pelanggan kan. Saya fikir yang paling penting dua-dua ni perlu dengar masing-masing punya pendapat atau saling faham lah kan. Dia macam begitu barulah akan tidak terjadinya salah faham kan, atau tidak terjadinya apa ni orang bilang perdebatan, macam begitulah lebih kurang. Okay. Dan mungkin juga kan saya sini sebagai customer kan, kadang kita rasa kita ni bayar, lepas tu kita rasa kita ni boleh kontrol lah kan, boleh kontrol semua macam tu dari segi masa dan sebagainya kan. Jadi dia sebenarnya bukan begitu kan. Macam kita di sini, kita sebagai peniaga ini masa sebenarnya dimiliki oleh kedai, dimiliki oleh technician. Kan maksudnya customer bayar, tapi dia bukan dapat kawal masa tu kan. Kita yang buat itu time management lah. Berapa masa yang diperlukan, kita lah yang tentukan tu. Semakin experience technician tu, semakin cepatlah dia selesaikan. Tapi cepat selesaikan pun kita mau tengok juga kan, sama ada quality atau tidak kan. Dia begitu. Mungkin customer pikir begitu, dia bayar kan, lepas tu dia ingat dia rasa dia boleh dapat atau kontrol semua kan. Kebanyakannya tengok dari sudut emosi ya. Diorang bukan tengok dari sudut operasi ya. Begitulah kita tengok kan. Jadi penting juga lah untuk kita research kan tentang ini. Maksudnya untuk bisnes order lah kan. Untuk bisnes order penting juga kita ni ambil tahu dan research dan sebagainya, dan trend kan, trend kita punya kaki tangan ni kan, supaya diorang ni pun faham kan, supaya diorang ni tahu cara handle, cara communicate, cara yang betul, cara yang profesional untuk handle macam ni. Kalau tengok di sini kan, yang ini prinsip customer always right ni, dia memang sesuai digunakan untuk motivate ini motivasi servis lah. Tapi dalam realiti dunia sebenar memang tidak sesuai kan. Kalau ini peniaga dan pelanggan sama-sama mau faham each other kan, barulah itu situasi akan adil lah. Dia macam begitu saja. Okay? Sebab kalau tidak mau faham kan, dia jadi susah lah. Perkongsian pendek pada hari ini kan. Okay? Dan ada beberapa lagi pertanyaan daripada pelanggan ni kan, tentang barang rosak, tentang ini kedai yang tipu customer, tentang ini penipuan daripada kedai ini. Sebenarnya saya harap tidak ada keraguan lagi lah kan tentang TeraTech ni. Kalau ada ragu pun bagi tahu sejak saya, part mana yang kamu ragu tu. Sebab apa? Sebab setiap apa yang ditulis di bill kan, di dalam bill kamu tu upgrading, cleaning, dusting dan sebagainya kan, ada video setiap perbaikan, setiap repair, setiap replacement tu ada video kan. Jadi rasanya untuk
uh, untuk kedai tu tipu kan susah sikit lah kan, kecuali lah kalau kedai itu dia tidak ada buat langsung, tidak ada gambar, tidak ada video, tidak ada report kan. Nanti kamu tanya dia orang, sudah servis sudah kan, kamu pun tidak tahu sama ada betul sudah atau tidak kan. Itu kenapa warranty tidak cover semua. Ramai tidak tahu ni, warranty dia bukan untuk cover semua kan. Sebagai contoh, kalau kamu tukar keyboard, warranty itu cover untuk keyboard sajalah. Kamu tukar screen, dia cover untuk screen saja kan, begitu. Okay. Dan saya percaya sebagai pelanggan ni kan, kita boleh tegur kedai itu kan, sebab saya pun pernah tegur juga, tapi kita kena faham dulu lah dia punya proses repair itu kan, apa yang dibuka, apa yang dikeringkan, apa yang ditiup, apa yang ditukar kan, berapa lama proses dia, apa ini orang bilang kejadian luar jangka yang mungkin berlaku semasa proses pembaikan dan replacement tu kan. Jadi kurang-kurang kalau kita tahu sedikit sebanyak kan, kita ada gambaran lah, maksudnya research lah dulu sebelum hantar pergi mana-mana kan. Barulah kita tidak akan macam tertanya-tanya, apa diorang ni sudah buat apa kan, sudah buat ke belum, diorang ada tukar ke tidak. Paling bagus kan, kedai itu sendiri kasih sediakan itu proses kan, sediakan itu proses repair, baru senang. Sudah habis. Okay. Dan saya buka soalan, soalan-soalan teknikal ni lah, soalan-soalan teknikal tentang komputer ni kan. Kalau kamu ada apa-apa soalan yang bermain di pikiran kamu tu, tanyakan sajalah di sini, ajukan saja di sini. Sebab kalau saya yang tanya kan akan berdepan lah, macam interview macam tadi tu kan, macam di kedai tadi. Oh. Dan sedikit sebanyak perkongsian tentang kami punya terms and condition kan, kita cuma akan proceed repair atau replacement once pelanggan buat deposit. Sebab apa kan, itulah yang cara kami susun mana satu yang mau diprioritize dulu. Sebagai contoh kan, kita sudah ada 3 device yang tengah running, yang tengah pending ni lah kan, tengah repair ni. Datang lagi satu, datang lagi 3, macam tu. Jadi mana satu yang kami mau buat tu dulu depends dengan deposit. Okay, sesiapa yang sudah deposit dulu, itulah yang kita akan prioritize dulu. Sebab apa? Sebab kita sudah buka sekian lama kan, dulu kita tidak ada minta deposit,
kan customer order, dia order barang, dia order minta buat ini, dia order minta buat itu, kan last dia tidak ambil. Masa tu kami tidak minta deposit. Bila dia tidak ambil, bukan dia satu orang saja, ada 10-20 orang yang macam begitu. Dan saya tengok itu makin lama mengambil masa technician, kan, dan juga seluruh operasi lah mengambil masa, merugikan masa dan juga wang ringgit, dan lagi satu merugikan ruang. Okay, untuk PC yang besar-besar ni kita perlukan rak untuk simpan, kan. Dia datang sini, dia order, bos saya punya PC slow, mau tukar RAM, mau tukar SSD, mau format, mau cleaning. Okey lah, pada masa tu lah, sebelum kami ada terms and condition ni, kami sudah buat, kan, sudah kasih ini, kasih itu apa semua, panggil tidak datang. Okay, 1 bulan, 2 bulan, 1 tahun tidak datang. Okay, jadi bayangkan kalau ada 10-20 orang macam tu, kan, berapa besar tu rak pun akan penuh, kan. Jadi bila terjadinya macam tu, kan, kita pun buatlah terms and condition supaya kepentingan kedai ini terjaga. Begitu juga dengan kepentingan customer tu, kan, sudah tentulah kamu hantar, kan, kamu expect atau kamu mahu dia akan disiapkan as soon as possible, kan. Tapi kamu kena tengok juga sebelum kamu hantar, ada yang sudah hantar, ada yang sudah deposit, ada yang sudah full payment, kan. Ada yang orang bilang ada yang belum deposit, begitu, kan. Jadi kalau kamu tidak ada deposit, tidak ada payment 50% dan sebagainya, kan, kita tidak dapatlah prioritize kamu punya device tu. Okay? Kita cuma dapat prioritize ini device yang sudah deposit, full payment dan sebagainya. Begitu saja, kan. Sebab kalau tidak buat macam tu, ini ruang komputer akan penuh, rak akan penuh ni dengan barang-barang yang tidak dapat menjana pendapatan ni, kan, yang tidak kena ambil, hangus di sana, kan, ambil habuk, tangkap habuk saja tu barang, kan. Last saya juga keluarkan, saya juga bawa pergi tempat saya. Okay. Jadi kalau ikut di sana sudah rugi dari segi masa, dan dari segi wang ringgit, dari segi tempat pun rugi juga, kan. So itulah dia salah satu kami punya terms and condition. Kita perlukan kamu punya deposit, sebab memang ada pelanggan macam tu, dia rasa mungkin selesa kah, selamat kah bila letakkan di sini, kita pun tidak tahu, kan. Kita pun tidak tahu apa dia punya rasa tu, kan. Jadi dia just letak di sini, dia tidak ambil, kan. Dia pun tidak ada kabar, kita tanya-tanya, kita kejar-kejar pun tidak ada bunyi, kan. Jadi susah juga, kita pun tidak tahu masih ada kah, tidak kah, kan. Kita mau dispose, nanti orang dia ada. Jadi itulah kita buat terms and condition, kan. Device yang tidak dituntut selama sebulan di kedai ini, selama sebulan saja, kan, tidak dituntut, kami berhak untuk dispose. Kami dispose tu sama ada kami jual kah, kami guna kah, apa sajalah, kan. Itu jadi hak Teratech, sudah ada macam begitu. Okay, memang banyak. Kalau ditengok di ruang yang bukan di dalam kedai ini, di ruang lain, kan, store memang penuh dengan device yang tidak dapat earn, dia macam gitu, kan, memenuhkan ruang. Okay. Dan kita baru terima satu Chromebook yang dibeli di TikTok. Itu Chromebook macam ada account, tidak dapat masuk. Dia bilang dia cakap dia beli di TikTok 1 tahun warranty, baru sampai di sini, kan. Jadi siapa yang memerlukan laptop, kan, untuk kerja-kerja macam editing, untuk gaming dan sebagainya, Chromebook memang tidak berapa sesuai, kan. Mungkin banyak yang orang cakap, banyak yang terkejut dengan harga Chromebook yang murah dan terus beli tanpa ambil tahu Chromebook ni punya spek, kan. Adakah spek dia tu dapat memenuhkan kamu punya requirement atau tidak. Adakah spek Chromebook ni dapat penuhi ini game punya requirement atau tidak yang kamu main ni. Dia macam begitu, kan. Macam biasa, siapa yang mau order barang, kan, kamu boleh WhatsApp saya punya number. Kita ada satu pelanggan yang order screen, kan. Screen dia tu tidak ada stok, jadi dia order, kan.
Jadi nanti dia tinggal hantar saja ke sini, order 50% deposit kan. Nanti kita sampai itu barang sampai kita bagi tahu kamu lah. Tinggal kamu datang untuk hantar kamu punya device. Untuk yang casing kan, siapa yang ada masalah casing laptop tuh, sama ada casing laptop nih dia ada ABCD kan. Kamu boleh tengok kan mana-mana casing, sama ada yang dekat keyboard tuh kah, di bawah kah, di frame screen tuh kah, kan di belakang screen tuh kah, mana-mana lah casing nih kan yang bermasalah. Kamu boleh terus kontak saya. Apa yang saya perlukan kamu punya laptop model number dan serial number, and then kita akan cek lah. Kita akan cek jika ada stok atau tidak. Biasanya memang susah untuk kita simpan stok sebab demand tidak ada kan. Mungkin sebulan, 2 bulan, 3 bulan baru satu kali orang tukar untuk casing nih. Okay. So selalunya ready stock tiada, mau order. Bila mau order antara 2 lah, 3 atau hingga 5 hari waktu bekerja, atau 2 minggu, 14 hingga 18 hari waktu baru akan sampai. Okay. Untuk casing. Bateri saya sudah bagi tahu kan, yang sebelum-sebelum ni bateri ni dia punya penjagaan macam mana kan. Dan screen, siapa yang mau order screen tu pastikan kamu tahu dia punya resolution Full HD atau HD, dia punya refresh rate 60 Hz, 120 Hz, 144 kan. Dia punya pin, berapa pin, 30 pin, 40 pin kan, dia digitizer set atau bukan. Ini screen ni punya details lah kan. Kalau kamu just order macam tu saja, kemungkinan susah untuk dia support itu laptop, tidak sesuai lah, tidak compatible macam tu. Okay, itu tentang screen. RAM kan, ini RAM kebanyakan kedai komputer tidak sudah ada simpan speed 3200 ke bawah, 3200 MHz ke bawah. Sebagai contoh 2400 MHz, 2666, 1600, 1333, apalagi yang di bawah-bawah tuh. Memang tidak ada sudah, atau susah untuk kamu cari kedai komputer yang simpan tuh. Okay. Kena order juga tentang RAM nih. Okay, kedai komputer tidak simpan sebab orang mula tinggalkan laptop-laptop yang lama nih. Sebab kalau upgrade pun tidak berbaloi. Jadi diorang mula beralih ke laptop baru, beli laptop baru kan, yang mana lebih sesuai, lebih senang dicari dia punya part replacement, dan mungkin lebih mahal juga kan laptop baru. SSD, siapa yang masih pakai hard disk tu kan, kamu boleh lah tukar kamu punya hard disk tu ke SSD. Kemarin atau tadi saya ada dapat satu persoalan kan, yang orang tu dia bagi tahu dia punya PC itu slow, dia mau tukar RAM. Satu kali cek dia punya RAM okay. Okay means dia punya usage tu rendah lah, di bawah 50%, dia punya RAM 8GB, itu hadis dia yang ada 100% usage. Inilah yang menyebabkan dia punya PC itu slow. Okay. So kalau kamu punya hadis tu ada 100% usage kan, kamu boleh lah orang bilang tukar ke SSD kan. Setiap pembelian SSD itu dia tiada Windows. Maksudnya perlu install Windows di dalam untuk SSD itu. Okay. Itu dia punya gambaran. RAM ada, screen, kamu tengok kan, beberapa ini hardware yang kita tukar dia lebih kurang sama. RAM, screen, keyboard, bateri, adapter. Adapter screen.
Oke, sekian itu saja perkongsian pendek pada hari ini. Harapkan perkongsian pendek ini bermanfaat buat orang, buat pengguna komputer di luar sana semua. Oke, insya Allah kita akan berjumpa lagi dalam sesi live seterusnya. Kita akan berkongsi lebih banyak maklumat tentang komputer ini sedikit demi sedikit. Oke, dan jangan lupa untuk follow kami punya account. Kami ada di TikTok, kami ada di Facebook, kami ada di YouTube, dan kami juga ada WhatsApp, itu nah, ada website, WhatsApp dan website. Saya punya number di sana. Oke, Rizwan Teratek Karamunsing. Oke, assalamualaikum semua. Jumpa lagi dan terima kasih.